Kaijaka kubunino Elizabeth das tangka nugyada himangsu das by kaijage nung oro phaye sajao di taisa nini tamo proof tong hne iko kaijaka kepal obo fake photo ya kubui photo no Elizabeth koloi kaijaka das tangka nugyada thapla sanaisa nung oro phaye taisa sajao di wedding day ni pic kono omo hai hne omo haya phano kaijaka norong muitoda tongkho dolrok salsa Elizabeth das hamani tongo masingjorao ksangma sai tongman liya mal rok hingong tongkha ani tongoi manlia kumoi chela kaisa nai rigadi hinai samani krida muitoda tongkho norok phiaba o video ni clips rok hangke ani oro kri khata tabuk norok no phunukna hampano phunuk manlia ta dol rok muito khlai rona hamani a jorao bini kumoi batamo wansani blanket kutungda nai risi tamo khana ta abagoino wansani blanket kutungma paiba nugyada abobo thangnai bosoro naitukma se tabok se paimansio kepal abobo maisu sujak no phalai se ma pai norok buji khana ang tamo sana nai cheman thangnai bisio nai mani taklai bisio se paimano wansani blanket kutung kepal wansung nai sidi besuk phalna nangkhana wansani blanket ketal paima yagolobo kepal santi khema tongjak jak ya YouTube Instagram tai Facebook khulung nai khangke trolls Likhumo ses panung thanai bosoro blanket ketal paina hnai naimani tipra sarok ni blanket ketal kebuni aram nangya sumoi hinke taklai bosoro thanai bosoni simi naitongmani taklai bosoro hinke kwmwi wansa ni blanket ketal manei bo pai na jakha kepal taklayo le bo kaham khena sumnai hnai wansok tongmani inkhana phiaba bini a wansa ni blanket ketal no paima nugei tipra sarok kebo sajaglia Facebook tai YouTube kholok nai khangke bo troll khaijak mangsi tongsiu kepal norok bas troll rok ta khaili chirita bono sumrodi kahamke no sini Elizabeth das no bini blanket ketal no kahamke sumthung kahamke thulaithong ta sadiba norok tam seasuk salaikha no ang bota borok ni kongno saya ako norok bota salai sirita asuk masing jorani blanket ketal nama ba bobo kahamke sumthung kahamke ma sumyang kangke hororok rungui sogoi hor siwane thapla sanaisa nung oro phaye taisa sajao di domo fake photo hnai ongya khe taisa sajao di boi jesa jat bai phano kaijak thung nin chago tam nang hnai singjao di nango ang sibono sapur khayo ang sibono hamjago ke chini tipra sabai kaijak ya ke ba ang dukhu nang nain ble joli naino ble sini tipra sane blanket pai khangke ang bobono omo haike hengla khamo tai omo haike tubo sagla khamo nang tam nangjak khano bosimi borong ni family wo wansana hamja gya ble bosimi borong ni family wo wansa bai kaijak gya bini munai dang kha bai dang kha abobo kolkata ni wansa bai kaijak jak kepal kolkata ni blanket pai na jak masing jorawo borok ni family ni borok se joto wansana hamjago hongke nung sanai saboba ihi ang bota ang borok ni against ang sanai saboba ang bo kebo ya hangke abagino siring tonglai mano saya deba hangke tinin video bo orono pailai risinai norok am sugbada khlaiman liya video no naile tongo kaisa video no like khainani tamo ungba video no kaisa like khlai klang ditai channel ketal phai tong hangke channel no subscribe khlai klang dita hengke malai fiona tek ketal video ni bisingte yo sonlai mani data mo abo ang saimania